Dagita man la ti tubrayo. LLM manen. O, kininana ki idi. Baga la ngarud kadakayo nga isardengyo ti LLM, isu la ta tubrayo. Dimo pay mapadataon. Pasangon. Dagita la ta ti kuldi-kuldingmon. Cellphone la ta ti kulkuldingmon. Dimo pay makulding dataon. Oh. Tapos man pay nabara ti lubong. Kuna manen, kininana, diyo pay masango dataon. Nagringnga payen. Diyo pay mabisibisanen. Dati bisang ka basi nga kinellengen. Ako, bisibisanda met, tata dila dagitan LLM, LLM nga ubrayo, no kininana ki idi. Kinam ki idi, kasano ngarud nga bisibisanka? Dika mapupawan ni mal, ang duday ta, madaywan. Basta nga,